Okay, today I'm at Grand Millennium Hotel. This is Grand Millennium genset room. So we are going to test run the genset. Okay, this is Grand Millennium genset. Okay, here we have two gensets using only separate. That means this is individual one genset, this is individual one genset, no synchronizing. Okay, first of all, we just look at one genset first, genset number 2. Genset number 2, which is here, genset number 2. Today we are going to test run genset number 2 only because genset number 1 starter got problem. Okay, so we are not able to test run genset number 1. We only test run genset number 2. Okay, so this is genset number 2 and this is the ACB. Currently is closed. Now it's under auto mode. Charger is workable, and then we are going to look into the parameters first before we test run the genset. Okay, first of all, let us check the battery. Currently the voltmeter there show the battery is about 28 volt DC. So this is just a new cable. Okay, so let's check the termination. Okay, termination need to service. Have some corrosion here. This one need to brush up and then apply Vaseline, petroleum jelly. Okay, electrolyte level, everything is in good condition, available, no overheating. Okay, then we check the belting. Is the belting okay? Another way to check the belting is to check the sagging of the belting by pushing it into it. Okay, here. And then we have to check the engine oil. Okay, let's go check the engine oil. Okay, this is the engine oil. Okay, engine oil okay, level okay. Cantik. Okay, engine oil okay. Radiator water. Okay, this is a fuel hose. This is a fuel hose. Make sure this one is open. Okay, now let's go up. Okay, this is the radiator cap. Ini cap dia lain macam. So to check this one, maybe you can no need to be so frequent. Maybe few months once also okay. Because benda ni kalau selalu buka tutup also not so good. Sudah lama. Okay, there's water available. So have to make sure tighten properly because nanti ada pressure will leak. Okay. Engine oil check, radiator water check, battery check, belting check. Okay, then we take a look at any leaking of radiator water. Okay, do make sure there's no leakage of radiator water, engine oil and fuel. Okay, make sure starter cable tighten. Okay, right now we're going to use the test mode to test run this genset. Okay, this is the genset AMF panel. FSM. Make sure all the relay is tightened. Okay.
Alright, we're going to use a test mode. So because for this ACB genset number 2 and genset number 1, both of it do share the same outgoing. That means if you on this one, this one must be off. Otherwise it have to be synchronized if you want to on both ACB. Okay, bermaksud ini kalau you mau on ini, you mesti mau off ini. Oh, ya. Halo. Tapi kalau contoh genset boleh tahan berapa jam lah? Okay, sekarang macam ni, senang saja. Okay, you see ini genset number 2, dia tengah on. So tengah on, okay. Kalau sini auto, anything happen, ini akan jalan. So make sure sini jangan tekan lah, okay. Ini akan automatically jalan, dia akan bagi supply, ini akan pergi LV room, ini akan backup, okay. So bila ini sudah on, ini close, ini jadi auto, ini akan sebagai backup saja. So kalau ini apa-apa jadi, you kena on ini manually, okay. That means kalau ini auto, ini boleh off. Ini semata-mata untuk backup. Because ini sistem design bukan untuk dua-dua satu kali jalan. Dia mesti satu jalan, satu tak perlu jalan. Kalau memang jalan dua-dua pun, you tak boleh on ini dua-dua. You on ini dua-dua, dia tak synchronize, dia akan langgar, boom, meletup. Tak boleh, tak boleh. Dia design ini on, ini mesti mau off. So kalau you mau on ini mesti mau off. Ambil kunci, masuk sini, on ini. Ini tujuan dia, salah satu boleh on saja. Walaupun dua-dua genset jalan, boleh jalan, tak ada masalah. Kalau ini you buat auto, ini buat auto, apa-apa jadi dua-dua pun start. Tapi yang pergi ke beban, yang pergi ke penggunaan, cuma satu boleh, dua-dua tak boleh. Kalau dua-dua pasal dekat outgoing sana busbar dia link dua-dua bekalan mari, dia tak synchronize, dia akan langgar, akan trip. So mesti satu on, satu off. Kalau ini mau on, ini mesti mau off. Ini kunci mesti satu saja. Satu saja. Dia letak sini, baru ini boleh on. Kalau you mau ambil kunci ni, letak sini, ini mesti mau off, ini mesti mau on. Close that means on. Open that means off. So sini sudah faham Dia mesti bukan synchronizing. So dulu memang synchronizing, tapi sistem sini tak perlu. Okay, so sekarang kita cuma test ini genset number 2 saja. So because genset number 1 got some problem, because this one is only for backup. Okay, so sekarang kita akan jalan genset number 2. Okay, sekarang under auto mode. Kalau dia under auto mode, dia takkan jalan sendiri sehingga itu ATS panel saja detect no supply voltage, dia akan call, dia jalan. Tapi sekarang kita mau test dia. So untuk test dia, kita akan pusing ni pergi test. Dan pusing ni pergi test, dia akan automatic jalan. After automatic jalan, tak ada masalah. Okay, jalan, kita akan check voltage over here. Make sure everything okay, biar dia jalan 5 to 10 minit. Afterwards, we want to initiate a shutdown. Ini kita just taruh auto, dia akan automatic shutdown nanti. Ya. Tak payah tekan emergency pun tak apa. Tak apa, because ini kita jangan selalu tekan, nanti dalam kontak pun boleh jadi tak bagus. Emergency stop selalu tekan kadang-kadang genset tu dia guna kita panggil energize to stop. Ada setengah orang dia tekan ni, dia lupa release, sana energize to stop boleh bakar. So recommended to put back auto, because kita mau test dia boleh auto start or auto stop. Kita tak mau force dia to stop. Kita mau test dia punya sistem dalam boleh stop sendiri. Bukan manual stop. Okay. So right now we are going to test this one also. So, only. Okay. Kalau contoh bila kita test kan sekarang ni load ada. So kalau tu ada nak kena cabut dia punya apa benda ke macam dulu? Okay, tak perlu. Okay, tak perlu, because ini sistem. Kalau you test voltage dia sampai ATS, ATS detect ada voltage, takkan jadi apa-apa, because dia sekarang dia punya contact dekat sebelah main supply, that means TNB supply, not on the genset supply.
So dia takkan change over sehingga sana detect UVR relay no voltage, baru dia change over guna genset supply. So tak ada masalah. Okay, kita boleh pergi LV sebelum kita test untuk clarify you punya question. Okay, sekarang kita dalam bilik LV ya. Okay, ini dia punya change over system ATS. Nampak complicated sikit, tapi tak complicated actually. Dia ada labeling. Okay, kita refer kepada label. Okay, this is genset ACB. Okay, so sekarang TMB supply on, ini akan on. Bila TMB supply tak ada, ini automatic off. Dia akan trip because internally dia ada pasang satu under voltage solenoid. Bila no voltage detected, dia akan tom, dia akan trip. Then between ini dengan ini, dia ada mechanical interlock. So untuk on ini mesti mau trip. So dia takkan langgar. Ini safety, first safety. Second safety, dia ada electrical interlock. So okay. So I simulate sekarang, bagi tahu you simulate lah. Okay, bila TMB no supply, ini akan trip dulu. Automatic. Bila ini trip, dia akan call genset jalan. Automatic. Genset sudah jalan, supply voltage sampai sini, ini akan automatic on. So bila ini on, dia ada supply mari sini, dia akan pergi sini, essential akan ada supply. Essential ada supply, sini akan outgoing pergi bus bar, essential, sini semua essential akan ada power supply. So dia takkan langgar. So sekarang kalau saya jalan genset sana, supply sampai sini, ini takkan on. Pasal ini masih on. Dia interlock. Ini on, ini off. Ini on, ini off. So dia takkan langgar. First thing. Second thing, untuk ini on, ini mesti mau off. Then untuk ini off, UVR relay mesti mau detect no voltage from TNB side or main supply. Kalau main supply ada supply, dia takkan trip. Ini dia punya criteria. Unless you manually pergi push. Itu sudah jadi lain lah. Especially and also this selector switch, jangan pergi off. You off nanti dia tak boleh auto. Dia akan jadi fully manual. Okay, so this one normally just let it be like this, no issue. So then this one is ATS bypass switch. So normally no need to do anything. Ini actually you tengok sini simple. Ini pergi essential. Ini essential main. Tapi the difference is this one and this one yang jadi complicated. Because ini dia turun sini, dia pergi balik sana. Yes. Actually ini dua yang jadi complicated sekarang. Dia macam kalau dia ini dua actually tujuan dia untuk bypass itu. Kalau itu change over fail, dia boleh guna ini supply dari sini. Dia on ini, dia on ini. Lepas tu dia on ini, dia akan backup balik pergi essential. Ataupun kalau ini rosak. So ini actually lebih punya design, bukan senang untuk faham. Tapi normally jarang guna. Tapi untuk guna ni, first you kena faham konsep ni. Kalau you mau guna bypass ni, cluster key tu main peranan. So kalau you mau guna ni, you kena fahamkan cluster key ni. Because kalau ini on, ini mesti mau off. Because dia punca berlainan. Kalau you mau on ini, you kena masuk cluster key. Kalau you mau on itu, ini kena off, guna cluster key ni masuk sana. Yes. Ada tujuan dia. Tujuan dia guna satu cluster key ialah ini on, ini mesti mau off. Ini on, ini mesti mau off. So saling main peranan, tak boleh dua-dua on. Dua on akan akan short circuit. Tapi ini tak perlu. This one last time they install just in case ada problem dekat changeover. Kalau contohlah, kalau TNB supply kan. So nanti dia terus naik kan. Dia masuk pump, so kita tak boleh tekan apa-apa, dia auto sendiri kan. Semua auto. Nanti kalau bila TNB dah ada supply, nanti dia macam mana ni? Dia ini okey. Dia auto masuk balik. Okey, TNB ada supply, dia akan straight away trip ini dulu. Oh, dia akan trip sini. Trip sini.
Pasal kriteria untuk on ini mesti mau trip. Okey. Lepas ini trip, baru ini boleh on. Lepas ini trip, ini on. Dan genset masih jalan. Lepas dia akan kira 3 ke 5 minit, genset automatic stop. Pasal ini semua ni control by ATS. Dia ada ATS controller dalam sini. Okay. So kiranya kalau TNB dah ada supply, so kita tak payah tekan apa, dia auto sendiri. Semua auto. Semua auto lah. Lebih baik semua auto because we don't know TNB bila ada supply. Betul. And then we don't know bila TNB no supply. Betul. So once everything is auto, baru you punya system ni efektif. So nanti dia akan discharge sendiri lah spring tu kan. Maksudnya discharge spring ni. Jadi dia semua automatic. Masuk Ya, sekarang dia sudah discharge. Bila dia mau on, dia akan sendiri on. Discharge dan dia akan onkan dia. Okay, faham? So sini cuma this part saja auto. Boleh auto, boleh manual. Tapi normally under normal circumstances dia is auto. And then this part and this part fully manual. This part fully manual. But this part jarang tak perlu usi apa-apa unless emergency or big issue baru you perlu go into this part. But normally only this part in function. Okay, faham. Okay, so understand here? No need to do anything. So this one make sure on. Okay, only this part lah. Okay, now we go back to the genset. Okay, so kita jalan lah. Okay. Okay, now auto. I put to test mode. It will run automatically.
Okay, tadi dia jalan auto, under test, dia jalan test. Lepas tu saya letak balik auto. So dia akan initiate shutdown, tapi bukan instant. Dia akan jalan ini shutdown timer. Sini set 1 minit. So dia akan sendiri mati after 1 minit. Kalau you mau lama sikit, you boleh letak 2 minit. Tapi actually ini genset besar macam ni, I will suggest 3 minit lah. 3 minit pun boleh, tapi 2 minit lah. 2 minit should be okay. 2 minit. So tak perlu jalan lama, because bila genset ni tak ada load. Tadi saya tengok sana no amp. Kalau you jalan lama, dia akan ada unburn fuel. Unburn fuel maksudnya minyak masuk dalam combustion chamber, dalam silinder tu, tapi tak ada load, tak habis bakar. So kalau jalan lama sangat, nanti dia akan ada minyak diesel tu tak habis bakar, bocor. So paling lama saya nak kena buat dalam okay, 5 to 10 minutes is good enough. Okay. So you just use my same procedure. Taruh test, dia sudah jalan. Then wait for few second, letak auto. Or you bagi dia jalan for 3 to 4 minit, then taruh auto. So dia akan delay 2 minit, then totally jalan 7-8 minit should be okay. Tak perlu lama sangat, because the test run of genset tanpa beban, tanpa load, untuk first thing to test battery okay. Battery okay, then second to test control system semua okay. Third thing to confirm ini RPM 1500, no issue. So when RPM is 1500, frequency automatic is 50 Hz. You kalau mau fine tune, tengok confirm 50 Hz or not, you kena tengok meter tu lah. Meter tu you kena fasih tekan. Tekan, tengok dia semua boleh tengok, frequency semua, KW semua boleh tengok. Then so, tekan tadi saya ada perasan tengok you tekan sini. Tekan sini, you sendiri eksperimen lah bila you jalan. Boleh. Ini actually sama dengan LB punya, cuma ini model baru, dia punya key semua sama. Then another reason is confirm dia punya output voltage tu betul. So AVR, automatic voltage regulator, no problem. Bermakna saya tahu dia keluar 240 voltage stable, 415 voltage stable. So ini actually pun boleh record itu phase sequence for you. If there's any reverse voltage or phase sequence tak betul, this one will show a negative sign. So kalau contoh, okay, ni dah semua. Nanti kalau contoh lah, nanti kalau dia nak test untuk yang ni, so ni selector kena pergi kat nombor 1 lah. Okay, this selector for auto sahaja. Untuk auto saja. Auto sahaja. Kalau you sana pergi test, dia pun boleh jalan. Ini untuk auto sahaja. Kalau you sini select kosong, auto tak boleh jalan. So this one take note. So if I am you, I will kasih masking tape, jangan usik. This one untuk usik bila there's necessity. Contohnya genset number 2 tak boleh jalan, ataupun sekarang you tahu genset number 1 ada masalah mah. So you cuma mau jalan genset number 2. So sini purposely I put number 2. So kalau you put kosong, tak jalan langsung. Ini untuk masa orang buat servicing. So you have to take note, if you put to 1, that means 1 saja jalan during auto. If you put 2, only 2 jalan. So in this case, sekarang dia taruh 2, that means dia mau 2 saja jalan. Yes. So take note this one, just a control selector for auto mode only. So if you, kalau sini you taruh manual or taruh test, dia akan bypass this auto mode. So basically ini ialah stand alone, bukan synchronizing. Ini untuk genset 2, ini untuk genset 1. So kalau you mau change over, anything happen, you have to do it manually by switch off this one, on this one. Baru the supply boleh sampai ke change over sana. Okay, no issue So kalau contoh lah, limit untuk kalau TMB kan tak ada supply nanti. Limit untuk genset ni berapa lama dia tahan? Okay, itu tengok minyak. Okay, katakan contohnya
semua berkeadaan baik, load pun cantik. Load saya kira 25% of the total load. That means a quarter load lah. Quarter load or 25 or 50%. So kita kena tengok dia punya minyak sini. Okay, according to standard lah, if let's say at a quarter load or 50% load, kalau minyak is full tank, it is about 24 hours. Okay, faham. Okay, if let's say it's half tank, you can assume 12 hours. But sekarang kita tengah cakap quarter load, that means 25% load. Bermakna kalau ini genset, katakan ini genset, dia boleh support katakan 1000 M. Sekarang load 300 M ataupun 400 M. Bukan not more than 50%. So kita boleh assume as kalau half tank of diesel, dia boleh pergi 12 hours. Yes. Itu just assumption, general assumption. Because the way normally genset orang dia design itu diesel tank, kalau full tank at least more than 24 hours. Okay, faham. But that depend on load. Kalau load lagi tinggi, itu masa untuk bertahan tu makin berkurang lah. Tapi normally essential supply, dia tak load sampai more than 50% because dia akan ambil firefighting equipment, barang lain untuk measurement. Dia tak boleh load sampai 100%. Pasal firefighting equipment tak jalan, dia tak sampai 100% load punya normally. Okay, no problem So semua okay Semua okay Okay.